Ke, hello, kan zatein cibai ka lo buk hai. Tuitum ah kan Chinram sung ih a lar zetmi thu pakhat cu July ni 30 ni an tuahmi Hluttaw a si ah khan tufang ih Myanmar President a rak simi Pu Min Aung Hlaing nih kha NCA letmat sachuk a tuah zotu pawl le a tuah hrih lomi cazin pawl le biakremnak a nei zotu pawl kha phuanlangnak a nei. Cumi phuanlangnak a neihmi sungah khan CB sungtel pakhat a simi CNO kha a rak tel ve timi kha amah Min Aung Hlaing rori nih kha kai si a phuang suak. Himi thu thawn pehpar awk in minung tampi nih hi vek tikcu caan ah Falam kan lak lai ih minung tampi Chin minung tampi nunnak liam in cumi an lak ih an thi ih cuti upat hna khal cumi pawl kha zianghman sian lo hi vek kan tuahmi hi cu tisa phoh, ṭawlang ih tisa phoh an si ti soiseltu minung tampi a um. Cumi sung ihsin Hakha peng le Thantlang peng CNA lobby pawl in tam hleice in an soisel. Cumi cu online sung ih tufang dinhmun a si. Cule hi vek biakremnak kan neihmi hi cu khatlam ah cu a ṭha a si ti ih reltu hnih khat khal cu a um ve ti kha tufang ih kan boruak a si. Si online sung ih an rel tam bikmi pakhat ah thisen a suak zotu le himi dothlengnak ih nunnak a liamtu pawl upat hna khal thiam lo ih hi vek kan tuahmi cu tisa phoh an si ti kha an rel tam bikmi le comment ka siar ṭheh ih cumi comment sung ih minung tampi, Chin minung tampi ih comment pekmi kha rak si. Asile Laimi pawl kan san ṭhuanthu kan zoh tikah British Mirang pawl nih in uk hlanah Laimi khuakhat le khuakhat do awk Chinmi miphun phunkhat le phunkhat sung hmanah khuakhat le khuakhat that awk rero ih cuti rak nungmi Chin miphun kha si. Cumi mah le mah do awknak ih a thitu minung tingtel in Chinram sungah a um. Cumi cu ret hrih sehla. Cun Mirang in uk hnu asilole Mirang pawl Laitlang an hung so ih Chinram an luh tikah British Mirang pawl ṭawlang hi tuah in nunnak pektu tampi Chin pasalṭha tampi in nunnak an liam. Cu pawl teh tulai santhar mino pawl hin teh kan upat maw? Upatnak teh kan pek dah maw? Kan umnak hmun tintian ihsin a liam ciami culai ih British Mirang pawl rak dotu, rak khamtu pawl teh upat hna kan thiam maw? Lamlam kan thiam lamlam lo. Ram a buai hlanah khal siseh, Chin mino tampi nih cumi pawl upat hna kha kan thiam lo. Cumi cu thuanthu dik ih kan Chin dinhmun a si. Pahnihnak ah British in uk sungah ralpi voikhatnak a suak ih voihnihnak a suak. Cumi ah Buchuk Aung San ih kawhmi Japan ralkap pawl thlanglam ihsin Chinram ah an lut ih cuih Chinram an luh tikah a hleice in Falam peng sung le Tidim peng sung le Tonzang peng sungah khi nasa zet ih kah awknak a suak. Cumi kah awknak a suak tikah Chin Levy, Falam Levy ti vekin cuih ṭheh len humkat ti vekin British Mirang pawl nih anmah bawmtu dingah tampi Chin pasalṭha pawl kha ral hmaiah fehter in cutin ral an do. Cumi lawng si loin ralpi voikhatnak ah Pintit ram ah Labour Corps tiin hnaṭuan ralkap in minung tampi Falam peng sung in khal siseh, a hleice in Tidim peng sung ihsin minung tampi an rak feh. Culai ah Hakha peng lam pawl le Thantlang peng lam pawl cu an feh lo. Annih kha cu an el ih, cun Falam peng sung kha hrekkhat cu British Mirang pawl kha pungkan uh an rak tuah. Ziangahtile khatawk lo ah kan feh asile kan thi ṭheh ding ti vekin kha a hleice in cumi lai fehtu ih fehtu lakah tam bik teltu kha cu Tidim le Tonzang peng sung ih ummi tu ih Zomi unau pawl hi an rak si. A si ih leitlun ralpi voikhatnak le voihnihnak ah Chin mino tampi le Chin minung tampi nih nunnak an liam. Cuih nunnak a liamtu pawl teh tuihsun ni ah Chin mino pawl in teh upat hna kan thiam maw? Kan paralṭha pawl teh tuihsun ni ah kan hmang maw? An thuanthu pawl teh kan thei maw? lamlam kan thei lamlam lo. Cun Kawlram independent kan ngah ṭheh ih Pinlung Agreement, Saizang khuabawi, Thawngzakhup te pawl, Lumbang khuabawi, Lulmung te pawl, Hakha khuabawi, Kiaumang te pawl nih, cun thlanglam ihsin Pu Vum Tu Mawng a phuaih pawl nih annih kha dang tein Ṭhinlin ah Chin Bama Chiching hi rualremnak an rak tuah ih, annih kha phuaih dangin an rak feh ve, saklam pawl phuaih dangin kan rak feh ve ih, netabik ah Chinram sungah Kawl thawn kom aw dingin cutiin lungkim tlangnak kan nei, Pinlung Agreement kan rak tuah. Cumi Pinlung Agreement ah unau Karen pawl an lungkim lo. Himi cu felfai lomi le taya lomi an tuahmi a si ti an el zo. Cumi an el ruangah 47 ah Phoisipung ram, dan hrampi an rak ngan ih cuih an ngan ṭheh hnuah independent kan ngah. Cuih independent kan ngah le vete cuih Kawl pawl hnenah, Kawl pawl parah lungkim loin Karen pawl innsang ral an tho ci kha. Cumi innsang ral a tho tikah zo pawl nih nehnak an co zik, Karen pawl nih nehnak an co zik thlang. Cutikah Kawl pawl nih zo pawl bomnak an dil. A hleice in Chinmi pawl le Kachin ralkap pawl a si. A hleice in kannih Falam ihsin, Chinram sung ihsin, LT Colonel Pu Hrang Thio te pawl ih kaihhruaimi Chin ralkap pawl Rangoon ah feh in, Rangoon innsing tada kiang pawl ah khi nasa zet Karen pawl thawn an kap awk, an do awk. Cumi ah Kachin ralkap pawl, Chin battalion pawl ralkap pawl in bomnak zalah, bomnak ruangah Kawl pawl ral an neh. Cumi ah British Mirang san ih Chin ralkap rak ṭuan zotu Chin pasal ṭha tampi nunnak an liam. Cu pawl te upat hna teh kan thiam maw? Santhar mino pawl in teh an thuanthu teh kan thei maw? Cuih an thuanthu ihsin teh thil ṭha kan zir maw? Hmailam ah ziangtin kan feh ding, ziangtin ke kan kal ding kan zir maw? Lamlam kan zir lo. An thuanthu khal kan thei lo. An thuanthu khal kan siar pai lo. An thuanthu khal kan ngan pai lo. Cumi si kan dinhmun. Cumi ah kan peh vivo. Netnak ah Parliament Democracy san sungah Chin ralkap tla a cem. Cun 62 ah U Ne Win nih ana ting, cuih ana ting hnuah cuih U Ne Win nih ana ting duh loin tui Hrang Nawl te phuaih pawl, Son Khaw Pau te phuaih pawl nih cuih U Ne Win cozah kha an dokalh. Cutin an dokalh ih 1965 kum hrawngah khan tui Falam ih Ze sakhan kha an rung kap. Cuih an kap ih a sung ih meithal tete pawl, cerek tete pawl tla tampi an lak ngah. Rihmansehla cumi Falam Ze sakhan kha a sung si ko. Cumi ah Pu Hrang Nawl te phuaih pawl ih Falam an kah lai ih meithal an ngahmi tete, cerek an ngahmi tete cu an kut sungah a thlen le veten ziangmi a thleng. Anmah le anmah sungah buainak a suak ih cutin netabik ah kha cu Pu Hrang Nawl te ih phuaih pawl tla cu an ṭhek bal lo ṭheh. Cutin Kawl kut hnuai ah khan Pinlung Agreement ah kan tlak lawng si loin kan tlak vivo, kan tlak vivo cutin kha kan um, kan san thuanthu ah kha. Cuti a rak feh vivo ih 74 Party Council san a thlen tikah tui Khai Bu Lin pawl, Pu Salian Zam pawl, Pu Salian Zam cu kanmah Falam pengmi a rak si. Cu pawl ih hohanak thawn in Tawlaing ih Chinram sungah hriamkai an rak thok lala. Cutikah tu a hleice in ka theih lal bikmi tui Tedim, Saizang, Khuataw, Vanleng, Kawlawn an ti anmah nih cun vanzam ṭumnak hmun cu tawk kiangkap ihsin kha tampi Zakhai, Khai Bu Lin pawl thawn cutin Zakhai unau pawl thawn kom awk in revolution rak tuah tlang rero zomi an rak si. Cumi ah tla tampi an rak thi, nunnak an pek. Cumi pawl te sin santhar mino pawl in teh upat hna teh kan thiam maw, kan thiam cuang lo. kan thiam cuang lo. Cutin kanmah le kanmah sungah zuar awkin, that awkin, netabik ah kha cu cuih Pu Sa Lian Zam te pawl i phuaih pawl tla, Khai Vu Lin te phuaih pawl tla cu cuti an cem lanta. Cutin 88 ah Kawl tlawngtla le tlawngtla buainak a rung suak i cuih suak tikah cuih tlawngta buainak kha rampi buainak ah an suahpi i cuih a suak tikah Chin ram sung ihsin tu i Zingcung Sui Khar te pawl i hohanak thawn in annih kha Burma Democratic Front an ti, BDF, ralkap an rak din i cutin dothlennak an tuah. Cun khi Thailand lam, ram i a ummi pawl, Salai Myo Chit te pawl in CNO timi an rak din i cun sak lam ah Aizawl lam i um pawl, Pu Tial Khal te pawl in CNF an rak din i cun a dangdang pawl nih tla kha khatin Zomi sung ihsin tla kha Zomi Liberation Front ti vekin a phunphun kha an rak nei ciami kha hriamkai ngaingai si loin pawlkom an rak neih ciami kha a um. Cutikah 88 sandah piah i cutin Laitlang khalah, Falam khalah siseh, Laitlang myo tintian, khuapi tintian ah tla kha tlawngta pawl i hohanak thawn dothlengnak kan ti men pei cu ti tu i duhphorhnak kha an rak tuah i Falam khuapi tla kha cu cu lai ah thla khat thla nih zikte maw, a kum felfai kha cu khatawk i teltu pawl khan felfai deuh an thei ding i cumi ah Falam tla kha an rak ting lawk zo. Asinain netabik ah kha cu tlawngta hotu pawl an rak kai ṭheh si tikah khan khatin ralkap kha a rak thleng sal si. CNF Pu Tial Khal Falam thotho nih a rak din i cun CNA Pu No Than Kap Falam thotho nih an rak din i cuih Falam pawl i kan dinmi CNF, CNA ah khan tui Hakha pawl i an rak dinmi BDF, Burma Democratic Front pawl kha tui Zingcung te pawl i rak dinmi pawl tla kha cun Zomi unau sung i um pawl, thlanglam Laitlang pawl khal siseh, hmun khat ah khan CNF, CNA sungah kha an funkhawm, an funkhawm thei. Cumi cu Falam mi pawl i naingngai i pa dinhmun kan sinak le ziangtluk in Chin ram sungah hi funnawknak hi kan duh timi kha a lang zetmi a si. Asinain kum li hnuah ziang a cang, kanmah sungah pakhat le pakhat CNF, CNA sungah an that awk, cun an kap that awk a phunphun in an rak um i, cun netabik ah kha tui BDF phuaih, Zingcung te phuaih pawl nih kha CNA kha aana an rak ting i, cutin meithal thawn kap awk in thisen suak in cutin CNA kha an piukuai. Cuih an piukuai hnuah tuah Falam ram pawl cu an bang ṭheh, an cawl ṭheh i CNF, CNA kha unau Hakha lam pawl nih kha cu tuisun ni tiang kha Chin ram sung i kan ralkap a si tiin kha an rak aana ting tata a si. Cuih aana an ting i unau Zomi pawl khal kha cu lai i an cinat lo pawl kha ZRA ah a luttu khal an um, a cawltu khal an um, cuti an rak tuah. Si i 1992 kum ah ṭhenawknak an rak nei i 95, 92, pathum cuih ṭhen an ṭhen awk ṭhen hnuah khan tui Pu Ngun Uk Lian te phuaih pawl le CNA pawl kha tampi an do awk, an kap awk, thisen tampi an suak. Cun 88 sandah piahnak khalah kha minung tampi nunnak an liam. Cu pawl te tuisun ni ah Chin mino pawl nih te kan thuanthu a ṭha lomi le kan thuanthu a ṭhami hi zo hi a dik, zo hi thudik a si timi te kan zingzoi maw, kan zingzoi lo? Remnak tla a um maw? A um cuang lo. Tuisun ni tiang. Cuih generation pakhat sungah 98 ihsin kum 10, kum 25 zikte, kum 30 zikte kan feh i tui hnuah ziang kan cang sal. 2021 a thlen tikah kha cu Chin ram sungah NLD le anmah Kawl party lala NLD le Cengkhai USDP party sungah tokham cuh awknak buainak a rak suak i cutikah cuih party tokham cuh awknak hmun ihsin rampi buainak an rak suahpi lala. Cumi a suahpi tikah ziang a cang? A thawk ahcun CDF an din i CNA sungah hmunkhat te vekin lungrual ca vekin CADC pawl bang i an rak tuah i netabik ah ziangmi a cang lala. ICNC tla CNA nih aana ting ṭheh, aana ting ṭheh hnuah CADC tla piukuai ṭheh in, cun ICNC sung ihsin CNA kha an suak i anmah te Chinland Council an din i, cun anmah tein khati Chin coya khal tuihsun ni te khatin rak titin an rak feh. Si tikah saklam Chin naingan hi kan vun zoh tikah 88 i kan rak buaimi naingan hi payoka pawl, naingan hi virus pawl kha tuihsun ni tiang a cem hrih lo. Ziang ruangah a cem lo? CNF hotu lakah khan zo pawl an tel lai, Zing Cung, Sui Khar te pawl khi 88 mi hrun pawl, damiah pawl kha kan ti men pei cu. Lai khuate ah khi 91, 92, 93 i 2010 U Thein Sein asoya a kai hlan tiang kha Lai khuate ah khan damiah tapung mit a lu tat tama vekin kha an rak cangvai. Cuti an rak cangvai ruangah a hleice in Falam peng sung mipi a tuartu pawl le Tidim Tonzang peng sung mipi a tuartu pawl nih CNF, CNA hi ralkapnak in sual baral sawn in kan hmu. Cumi cu thudik a si. Cuih an sual, an thelhnak pawl, an ti sualmi pawl kha tuihsun ni ah mipi pawl hnenah kha ngaidam khal an dil cuang lo. Kanmah cu Chin ram sung uktu kan si, bang ia an tuah, cuti an tuah ruangah tuihsun ni tiang himi virus kha cem hrih lo in cutin tuihsun ni rak second generation tui kanmah san tiangah a rak thleng vivonak kha a si. Si himi thu thawn pehpar ah hin tuah 2021 dothlengnak hi vekin kan buai tikah a hleice in CNF, CNA nih NCA sachuk an rak tuah i 2010 U Thein Sein san ah khan an rak tuah i cuih an tuahmi ICNC ah khan Chin kusapiu in kha anmah kha an rak tuah i cuih Chin kusapiu ah khan cu Falam peng sung ihsin tla kha Pu Biak Pum te pawl kha Chin Falam aiawh vekin an tuah. Asinain cu pawl kha Falam mipi kan hriltlinmi le Falam aiawh kan thlahmi khal si cuang lo. Anmah te an tel i cumi kha Kawl ralkap thawn khi agreement remdaihnak an tuah ning tikah kha kannih hi Chin ram aiawhtu kan si tiin kha Falam kusapiu vek khati vekin peng tin tiah Mindat lam pawl, Kanpetlet lam pawl tla kha cuti an ret ṭheh. Rel men sehla Chin san thuanthu 48 independent kan ngah ṭheh ihsin tuihsun ni tiang kum 75 lengah hin Chin ram sung i uktu hruaitu pawl hi zoh uh a tam sawn i Mindat le Falam le Tidim kan rak si ding. Unau Hakha pawl cu an fim zet, an thiam zet nain annih hi hruaitu pitling ngaingai an rak si dah lo. Kan san thuanthu rengreng ah zoh uh a dikmi si khami kha annih hi politic play lo an thiam. 59 ah kha U Ral Mung pakhat te kha Chin Yi Ya Wan Chin ni a a ngah i khami cia kala te ah khan a sim a, cumi man ah kha mataya lo zein kha Falam khuapi kha Hakha a thawn ding a rak bei ciamco. Cumi kha U Ne Win nih a theih tikah a tla kha he Ral Mung nang kha dah na cu pho a si, curuangah Chin Ya Wan Chin a sinak ihsin ka lo phethuk a si tiin kha an hnaṭuan kha cawl tel men. Cumi lawng kha Wan Chin rak ṭuan, cumi lawng maw kha tuihsun ni tiang Wan Chin rak ṭuan dah lo. Chin Pyine san thuanthu kha Wan Chin ṭuantu pawl tla kha vun zoh ṭheh uhla, vun leila ṭheh uhla, mak ngaingai. Tu khalah cuti thotho. Curuangah a mak zet himi hi. Curuangah cuvek kha Chin ram sung hi ukchuk hi, ukchuktu ah kha unau CNA support tu pawl an rak tel dah lo si tikah cumi kha an tawm lak zet. An tawm lak tuk ruangah khan tuah Chin ram sung kha CNA kha aana hi vekin an ting rero nak a si, 88 ah aana an ting lawng si lo, tuah 2021 aana ting khalah siseh, aana an ting bet, voi hnih aana an ting thlang. Cutikah aana an ting i Min Aung Hlaing aana ting lawng si lo, CNA nih kha Chin aana rak ting ve i cuih aana ting hnuah kha amah khal kha government pakhat vek a ding i a phuai i cumi a hnuai ah khan Chin mi hmuahhmuah kha um ṭheh dingin cule Chin ram sung i Wan Chi chuk tla kha an ngah dah lo tikah khan anmah te an hrih lo khi Wan Chi chuk an rak tuah. Hnihsuak tuk um tuk himi nei ngai hi, ai, nauhak vek kan si, kan Chin politic hi maw. Hnihsuak za ngaingai. Cuvek kha si i himi hin hmailam ah himi pawl kan tuah ruangah, hi pawl hi a dik lo i kan tuah ruangah tuihsun ni tiang a hleice in saklam Laitlang, Falam, Hakha, Tidim karlak ah hi vekin kan buai rero nak khal hi a san kha khami ruangah a si. Si a hleice in mitu kan remi minung tampi nih a thimi minung tampi pawl upat hna kan thiam lo ti. A liamcia kan pi kan pu pawl mah le mah thah awknak khal a siseh, cun midang pawl thawn kan ram, kan Chin ram, kanmah kan khua kan ram te humhimnak ruangih nunnak a liamtu kan pi kan pu pawl thisen a luangtu minung tampi an rak um. Asinain cu pawl hmuahhmuah kha cu tuihsun ni ah santhar mino pawl in upat hna kal kan thiam ruangih atu ih 2021 NLD le Ciangkhaiji pawl ih party tokham cu awknak men ih nainganji hi vek buainak a rung suak ih nunnak makhan chin sek kan ti pei cu ti. Cumi ih do awknak ih a suakmi nunnak kan peknak ih thisen a folmi pawl upat hna kan thiam lo. Kan hei ti betbet lai. A cu pawl tla kha upat hna kha kan thiam cuang lo ding, kan Chin dinhmun, kan thinlung put, kan mindset hrimhrim hi. A san cu tu ah minung pakhat thai tu mizan ah a thi ding. A thih sungah cu li bang ia, e bang ia tiin kan hei upat ciamco ih, a thih hnu thla khat thla hnih kum khat a rei vivo ah tla cu zianghman ah kan siar nawn lo. Ek vek ah kan ruat cu. Cuvek dinhmun fang, cuvek ih ruahnak nei fangfang Laimi khuaruahnak hi kha cuvek kan si. A thawk ah tla, ralkap kan neh thlang ding, R2P window me ti vek. A phunphun in kha, CDM pawl zung ma ṭen nei, zung ma ṭen nei, zung ṭhuai, zung ṭhuat tiin kha, wanṭhan pawl hmuahhmuah kha ka CDM lut ṭheh tel ih, cun, mipi pawl hi kha kanmah nih kan cawm ṭheh ding ti vekin kha, mipi kha wanṭhan pawl kha an rak bum. An rak bum ih hrekkhat wanṭhan pawl kha, a ya ṭhan si lo, a hmuh ṭhan auhchih wanṭhan pawl kha keimah le ṭhana saya khan bawi upa pawl ih duhduh vek ih fial rero le sal vekin an rak khawng rero tiah khan khami makhan chin sik nih khan wanṭhan nauta pawl kha cutin CDM an lut ve ih cuih CDM an luh tikah ziang thla khat thla hnih te cu bomnak cu an pek e, an pek e. Asinain cuih a cem hnu ah teh, kum khat kum hnih a liam hnu ah teh, tute CDM pawl ziang dinhmun ah an thleng, lambiru an thleng ṭheh. Zohman ih upat nawn lo, a CDM e em lo e, zianghman um nawn lo. Cuvek dinhmun kan, cumi cu Laimi pawl, Chinmi pawl e, kan lungput, mi vakvai, miphun pitling thinlungput nei lo kan si zia kha a lang tukmi a si. Curuangah tuitum ah hi vek hi 2023 ah, kan buai kan ṭhen awk ṭheh tikah, ṭawlai ni kan tuah ih hmun khat te ih ral do tlang thei lo ih kan kuai timi ah kha cu Min Aung Hlaing a rak neh tho zo. Curuangah hi vek naingai ah si hi ah, ral kan sun reronak tla hi kan fun awk thei lo ruangah a si. Ziang ruangah kan fun awk thei lo? Fun awk thei dingin lamzin kan hawl awk ruangah a si. Tuihsun ni ah Laimi pawl tampi, minung tampi, politician pawl kha siseh, biaknak hram ih kawhhran upa pawl kha siseh, Chinmi pawl kan lungrual a ṭul, kan lungrual a ṭul ti lawnglawng kan au. Kan lungrual a ṭul ti lawngin a duh tawk lo. Lungrual ding cu zokhal nih kan duh ṭheh. Asinain kan lungrual thei lonak ding ih in dawnkhamtu hi ziang a si? Lungrual thei lo dingin in khamtu hi ziangmi a si timi a reason kha a hram kha kan theih a ṭul. Cuih a hram kan theih hnu lawngah cuih a hram kha kan phisin ding ih, cutin lungrual a ṭul ti kai au rero ṭul nawn loin kha kan lungrual ding. Cumi kha si. Cu a CNA unau pawl, Zingcung te pawl, Suikhal te pawl, Lianmung Sakhong te pawl, Tui Solomon te pawl, Salai Ṭhet Ni te pawl, nanmah cu nan hei au rero. Lungrualnak kan duh cu Bawi Kung te pawl tla, lungrualnak kan duh nan au rero. Na sinah CNA sungah lungrual thei maw? Ziangah lungrual thei lo? Lungrual thei lo dingin ziangmi nih a dawnkham? Cumi te nan check awk ṭul nanmah le nanmah kha. Cumi nan check awk ṭheh hnu lawngah khan tui nan aumi lungrual a ṭul timi kha a tak ram ah a thleng thei ding. Cu a Chin ram kan duhdawt taktak hi Chin miphun hmailam hrangah lungrualnak kan duh taktak a si ahcun, cumi lungrual lonak ti in dawnkhamtu virus hmuahhmuah kha kan ṭhiatbal ṭheh a ṭul. Cuih kan ṭhiatbal hnu thei lawngah khan Chin mi pawl kan lungrual lai ding a si. Curuangah tuitum ih hi vek ih CNO ih agreement an tuahmi khal hi ngaingai rel ahcun Falam an kah ding tikah kha Falam hi keimah ih duhdan ah tla kha cu a thawk ihsin tampi kan rel zo. Hakha khuapi ralkap hmunpi an kah hrat lo sung hmuahhmuah cu Falam hi kah ding ka duh lo. Hakha an kap, Hakha le Falam kha cu Chin Pyine ih, Falam tla cu Chin Pyine ih history, Chin miphun ih history phurtu myo a si. Hakha myo, Thantlang myo pawl vekin a si lo ni hi Chin Falam thuanthu hi a mak ngaingai. Chin ram ih thuanthu phurtu a si ruangah, curuangah neingai si ci khalin take a yi ci le ni a phit e. a thupi zetmi hmun a si. Cuih a thupi zetmi hmun a si ruangah Hakha lasi ah Hakha kha sakhan, Hakha biuha kong kan lak ding ih, cuih kan lak le vete Falam tla hi cuti a rungrual tein CNA hin aana ting lo in cuti Chinmi hriamkai hmuahhmuah kha hmunkhat tein CNA tla reform tuah in Tawlrang ih a thawk ihsin tuah hai sehla hmunkhat te cuti ih, si hi kha voikhat in hnam thei sehla hi cumi lawngah kha Falam Hakha hi kan ṭhing thei ding timi kha kei ka hmuh dan si. Asinain cutin tuah lo in ziang a ti, ziangti an tuah kan CNA pawl ih Falam CNO, CNDF pawl ih kah hram man ah Hakha kha cu dai duh lo ih an ret hrim ih cuih ṭheh len Laiva tiang thleng in an kut hnuai CDF tete pawl kha an sawm ih Falam kap ding an rak um ciamco. Cutikah an rak um ciamco tikah netabik ah khan ziang a cang, kah lo thei lo in Falam kha CNO nih an rak kap ta. Curuangah himi Falam kah hi hrekkhat nih cun CNO, CNDF kan mawhthluk rero. Asinain a taktak naingngan hi a ṭuan pahnih pakhat kan zoh tikah hin CNO, CNDF hi mawh hrimhrim lo. A mawh sawntu hi CNA pawl a si. CNA pawl hi Judah hai sehla Falam hi anmah peng sung Hakha, Hakha Thantlang man lak thei lo in ziang Falam an kah duh rero kha, khami an lungput hmaiset kha si. Falam siatsuahtertu sawn kha cumi si. Curuangah Falam mi le sa pawl kha himi thei uh. Hakha unau peng sung ih ummi pawl kha himi nan lungput a siat a ṭha lomi hi nan maiset lai thei uh. Cumi cu rungrualnak kan duh taktak a si le. Cuti Falam lawng si lo, Tidim tla nan rak kap tum, Tidim kap ding nan rak feh tikah Laitui nan thlen tikah zo pawl nih ZRA EC pawl nih an rak kap kha. Cutikah an kap tikah ziang nan do awk ih Tonzang tiang nan rak lak cih, Cikha tiang khan nan lak cih. Tonzang ah cu lai ah ralkap tam man um nawn lo, Tidim ah an fun ṭheh zo. Asinain ZRA pawl kut sung ihsin, Tonzang le Cikha kha nan vun lak. Kum khat leng kha nan rak control thei ko, nan tu netabik ah ziang a cang. A liamcia thuanthu ah kan thuanthu dam hrih lomi virus pawl tampi a rak tang lai. Cuih a tangmi pawl pakhat le pakhat man phisin le rem awknak man tuah hrih lo in double in hi vek hi pakhat le pakhat khanpin sik, macina sik pawl kha kan rak tuah bet lala tikah ziang a cang tu ah ZRA EC pawl cu ziang Kawl ralkap thawn kom awk in cutin nan lak cia nan timi Tonzang man nan an lak sal zo kha. Himi lak salnak ding teh nunnak ziangzat nan pek sal ding. Curuangah CC sung ih a telmi unau pawl, hriamkai pawl, mino pawl, Tonzang pen nan lak sal ding ih nunnak liam dingah kha nan nunnak tla kha pahmai um tuk. A lak men ih thi ding kha feh nawn hlah uh, CNA pawl an fial leng kha feh nawn hlah uh. Cuvek kha nunnak thupi tuk, thisen man hi thupi tuk, feh nawn hlah uh. Curuangah hi vek pawl ruangah khan hi vek cannak si. Cun Falam siatsuah theinak dingah unau CNA pawl nih Chinram sung ih politic ah hin Falam hi kan siatsuah thei a si le thlanglam Laitlang kha cu automatic in, nanmah nih kha nan si zungzi thei ding, nan tuah thei ding, kan control thei ding, nan thei cia. A hleice in Falam hi politic ah khan hruaitu an rak si ringring ruangah khan Falam hi kan ṭhekdarh awkter thei a si ahcun automatic in Chinram sakram hmuahhmuah hi, miopai hmuahhmuah hi politic ahcun kanmah nih khatin kan control thei ding timi ruahnak nan neih ruangah khan Falam peng sung ih tu ih Hualngo hrinnam tete pawl, Ngawn hrinnam tete pawl, Zangial hrinnam tete pawl kha CDF an dung ihsin paisa malkhat te va pek in kha cutin naingai palei kuat kha nan rak tuah. Cutikah Falam peng sungah kha nanmah pawl ruangah CNA pawl ih mayu ta hmuh ruangah paisa pek in cutiin CNO le CNDF le khi Falam sung ih a ummi hrinnam karlak ah tla buainak tampi suak dingin nan rak tuah. A hrimhrim in tu keimah tla Ngawn ka si. Ngawn CDF ti khal a thawk in 2023 ah nanmah nih nan rak dinsak. Paisa nan pek dung ihsin CNO Falam vuak kuai dat ding hrangah cuvekin a phunphun nan rak tuah. Falam an kah lai ah tla khal siseh, Ngawnram sungah tampi a phunphun in mipi hnaihnok dingin le mipi pawl cok let ṭheh dingin tifei an ruah phunphun nan rak tuah. Himi san thuanthu hi nanmah cun zianghman lo ah nan ruat ding nain thuanthu theitu pawl le himi cu thil ṭha lo tiah hmutu pawl cun kan san sungah kan hngilh ve lo ding. Curuangah hi vek pawl ruangah tu ah unau CDF Hualngo unau le CNO khal kah awknak a suak phah. Cun nanmah thawn a sai lomi tu ih 2013, 14 ih ralkap thawn agreement nan rak tuah lai i Zimpi Zimte kha nanmah control area a si i cun Rih Tio kha cu nanmah control area khalah a tel lo. Ralkap pawl i khami kha control area a si. Nannih cu Tio rilawn sak i kan feh le khei tawk hi bukzualnak kiang kha tawkte ah kha kungtuai i zungte nan phuan i cu tawkte ah kha zung fate nan ong i khami lawng kha si ko. Nanmah i control neimi kha si lo. Nanmah i control neimi ralkap san lai i Min Aung Hlaing pawl le U Thein Sein te pawl an pekmi cu Thantlang ihsin nan va ṭum ding i Sopum ihsin khi tawk tlangpi kha tawk lam pawl kha tui khem Victoria kha nanmah i Tayawun control area a si. Nannih cu Chin ram sungah ram nan nei lo. Nan ram cu khi tawk kha si ko. Hi pawl ruangah tuitum cun unaupi le Zoland lam pawl kha siseh, CB sungtel an rak si. CB sungtel an rak si i cui CB sungtel sungah khan Mahamik AA kha CB hmin an rak tuah ko nain KIA kha anmah ten tichia in kha dang tein an rak tuah lala. Cutikah KIA dungah kha ziangmi a um? CNA a um. CNA kha cu KIA thawn kum 38 lai kutkai awk zo an si tikah khan annih kha atu hnai kum 5 te i rak dingtu pawl hnak man ning kha KIA thawn kha pehzom awknak thuk sawn an nei sawn. Cutikah KIA pawl tla hi Chinram sungah hriamkai thazaang cakzet pakhat dinsuak ding kha an duh. Cumi cu CNA kha Chinram sung i, atu i ka Chinram sung i Rawang Risu ti pawl an um, tampi an um nain KIA kha cak bik vekin kha Chinram sungah khan hruaitu hriamkai thazaang a cak zetmi pakhat um ve a ṭul timi kha an fehpimi a si. A ṭha zet vek nain Chinram dinhmun vek ah kha khami KIA policy lakah zaza fehpi a thei lo. A san cu CNA cu cu vekin KIA vekin thuanthu a rak nei lo cu ni kha. A san cu mipi nih kan thokhan lo cu. KIA cu mipi nih a tam sawn an thokhan, an thazaang an pek ruangah an cak thei, an ding thei ngai. Cutikah cu vek an tuah tikah naingai hi a kan rel si le Pi le Zoland tla hi CB thawn kom vek si ko nain indirect ning kha KIA thawn Mahamik Alliance an rak tuah tikah CNA thawn kutkai awk vek ah a rak cang lala. Si tikah cu vek an cang lala tikah Pi le Zoland sung le ZRA EC sung khalah kha tampi hi hmuhsual awknak le tuihnu khalah ṭihnung zetmi a si himi hi a um. Cun CNA le CNO, CNDF kah awk lai ah te kan unau CB pawl nih Falam kahnak ah cun an tel ṭheh i asinain zaza an telpi thei cuang lo. Ziangahtile telpi theinak ding hrangah lamzin kha a hla zet, Pathawi nih nami a ya kha a cang thei lo. Cun Falam hi Tahan ihsin a miauhpai sit ṭhan ah ihsin kha khi Tahan lam ihsin sit cawng thu tikah British Mirang san ah, Japan san ah, ziangziang san ah sit cawng a ya in Takeh si yi ne nami a ya in ral kong a si ruangah kha himi hi duh vekin kha kan cangvai thei lo. A san cu ralkap kan ting thei kan ti man ah kha tu ah kan va lak sal i Falam mi ralkap lut pawl khi kan va lak sal man ah, kan lak thei man ah an kai cingcing tho ding khami cu ziangahtile sit cawng ah a hi ci ruangah si hi ne nami ah kha hi ci ruangah a si. Cumi cu Falam kan dinhmun si. Cutikah Falam cu ziangmi dinhmun ah le ziangmi lam sia kan feh ding. Tawlai hi kan tuah hi kanmah le kan peng le kan duhmi le kanmah hlawknak ding um lo a si ahcun ziang si tawlai hi kan tuah man a um. Tu Chinmi pawl hriam kan kai. Hriam kan kaihmi hi Kawlram tapi lawng piang le phuh thlenglam thei ding i tumtahnak sang zet feh rero kha ṭul lo. A thupi bikmi cu kan ram, kan Chin ram hi kanmah te uk awknak kan sersuak thei dingah a thupi. NUG bangya pawl i thu khal ngai rero khal ṭul lo. Kan duh le ralkap thawn kha kan rel ke. Naingai hi timi cu ziangahtile kan duhmi cu Panglong sa chuk i agreement si. Mahte kupaipi a ṭha in khun. Mahte uk awknak kan duh. Self determination kan duh. Cui kan duhmi cu NUG nih a pek thei maw, pek thei lamlam lo. Tu lawlaw se cu co kut sungah um, ralkap kut sungah um, ralkap kut sung sa lak ding lawng kha si. Cui ralkap kut sung kan lak ding ah te, ralkap pawl cimit thei, kan that thei, kan cimit tel ṭheh kem. Cimit tel ṭheh lo ding, kan neh cuang lo ding. Kan do rero khal le kan neh cuang lo ding. Cu vekin ralkap pawl nih tla kha tu i tlangpal hriamkai pawl tla do rero hmansehla in neh thei cuang lo ding. Neh awk lo veve in kan tang rero ding i a lai lakah zo pawl kan tuar ding, mipi pawl kan tuar ding. Cutikah himi Tikah hin netabik ah Chin ram santhuanthu le Myanmar ram santhuanthu pawl, politics santhuanthu pawl kan zoh tikah 49 ihsin kan buai thok zo ih tlangpai le Kawl cozah pawl remdaihnak phunphun an tuah, an tuah, an tuah ṭhul, an kap awk sal ṭhul, an tuah kap awk. Cun cu vek thotho in NLD khal siseh, 99, 90 hrilawknak an tuah, cuti in bangel ṭapik maw an rak tuah, asinain 2008 phoisi pung a chik khan upadi an rak tuah, hrilawknak pawl an tuah tikah 2010 ah hrilawknak tel duh le tel duh lo pawl an buai ve, an kuai ve. Cun 2012 ah kha tla kha by election an lut sal thotho. Curuangah meithal kai lingawt in tla kha ralkap neh a theih cuang lo. Naingan hi politic lawng khal in khal a ngah cuang lo kan ram hi. Cu vekin ṭaih laih, yal laih, tolh laih, yal laih, cu vekin kan feh rero kan ram dinhmun hi. Himi nehnak ngaingai suahpi thei lo. Ziangruangah a suahpi thei lo ti kan ti tik khalah tlangpalmi hriamkai pawl le dothlengnak a tuahtu pawl khal hi pumkhat ngaingai kan um thei lo. Kan ṭhekdarh aw ṭheh. Chin ram khal seh, Myanmar ram sung khalah seh, tui U Ne Win ana ting hnu khal Yong Sung tapung pawl phunphun Kawl phal khalai khi pakapa le bang hian kuai aw ṭheh. Cuih pawl ruangah a si. Piatta lo hmun khatte kan suhsi thei lo ruangah a si. Tu khal kan suhsi thei cuang lo ding. Cuih kan suhsi thei lo sung hmuahhmuah cu ziangvek kan do rero hmansehla kan hneh cuang lo ding. Netabik ah cun cabuai parah a tawp sal thotho ding. Curuangah cabuai parih a tawp sal thotho dong dingmi ah cun atu ah CNO nih a rak tel ih ralkap thawn biakremnak an nei timi thu ah an tel le tel lo cu an sung thu cu ka thei lo nain cumi ah kan soisel rero, kan soisel rero ding kha sa. Ram soisel rero ding kha um lo. Tu ih CNO tel lo hman hai sehla CNA nih ni khat khat a tel thotho ding. Sachuk ralkap thawn tong awk thotho ding, tu NUG khal siseh, PDF pawl khal siseh, Kawl pawl a bang hi an au rero ko nain a tikcu caan a kim tikah an tong awk thotho ding, an tong awk thotho ding. Tong awk hmaisa le neta ti lawng kha a danglam ding. Cumi lawng kha si ko. Curuangah tuitum hi CNO hmin in hi vek ih an rak kai tla a sual lo. Naingan yi ah kha let u kan rak tuah thei hmaisa ti kha himi ah khan naingan yi kan perfectnak le naingan yi kan hleicennak le a si lo len, khi mi hnakin khi naingan yi ah kha ata chet kan lak ruahnak kan neihmi sawn kha si. Curuangah Falam pengmi pawl himi kan tuah thei, lungawi uh, lungawi sawn uh. Thisen tampi suakin kan hrangah khi kanmah hrangih a cuami ah pakhat hman um lo le cu ziang si kan nunnak kan pek man a um. Curuangah federal kan ti rero mi khal union ralkap khal a um thotho ding. Pine state ralkap khal a um thotho ding. Cuti feh thotho ding a si. Cuvek thotho in a liamcia NCA ah khan Chin ram sungah Kawl ralkap le CNA ralkap lawng a um thei tin CNA pawl an fehpi zo. An fehpi zo. Cumi kha naingan yi si. Curuangah tuitum ah himi ralkap thawn, hi vek ih biakremnak an nei timi thu ah Falam CNO, CNDF hotu sung khalah siseh, muhsual awknak kha tampi a um ko ding. Cun CB unau pawl kha muhsual awknak a um ko ding. Um hai seh poi ka ti lo kei cu. A san cu hi vek thil kan canmi ziang ruangah a reason CNA pawl ih mayu mata lo ruangah a si. Pahnihnak ah NUG pawl ih mayu mata ṭawnlai an tuah ruangah a si. Rel ding tampi khal um cuang nawn lo. Cumi pawl ruangah a si. A thok rengreng ihsin NUG khal yuta piatta zet in Chinmi pawl naingan yi hi ṭha tein dothlengnak hi neh ding khop in thinlung nei hai hai sehla, CNA khal thinlung rualnak ṭha zet in nei hai hai seh, nei hai sehla, hi vek kan cang lo ding. CBCC timi khal kan kuai lo ding. Cuih kan kuainak a hram khal zo dang si lo. CNA le tui kan Chin ram sung ih NLD party sung ih CHRP party pawl le a yaphet hi NGO luksa phuaisa tuahtu, tuah rerotu pawl. Cumi pawl kan yuta lo ruangah a si. Mipi mawhthluk lo, mawhthluk lo hi pawl tla hi. Chin mipi pawl cu ṭawan an ci. Kan hruaitu pawl ruangah a si hi pawl. Curuangah kan hruaitu pawl tuihsun ni ihsin thok lungrualnak kan duh taktak a si le CNA khal Nanmah Hakha Thantlang peng sung lawngah um thlang uh. Falam peng sung nan sakhan hmuahhmuah ṭhiat thluh uh. Lak thluh uh. Nan ram sungah dai tein um uh. Cumi cu kan ram remdaihnak ding a si. Cuvekin Tonzang Tedim peng sung khal a si. Suak ṭheh uh nanmah te. Nanmah Hakha Thantlang peng sung lawngah um uh. Cumi lawng ihsin naingai hi tuah uh. Cumi cu kan remdaihnak ding i hram a si. Curuangah tuitum i Falam peng sung i hivek CNO thuhla kan theihmi khal hi Falam peng mi le sa hmuahhmuah in ruat sual hlah uh si. Ṭawlang hi timi cu, sa chuk timi cu kan tuah ke, kan duhmi kan ngah lo si le kap awk sal thei ringring a si. Naingai hi a hmun ringring mi sa chuk a um lo. Cumi cu a liamcia Chin san thuanthu kan hmu zo. Cuvekin kah rel awknak um lo in kah awk cimit ringring khal a ngah lo mipi kan harsa tuk zo. Cu a Falam peng i sung le hmun tintian i ummi zate hnih tuitum himi kan thil cang CNO khal hi Falam kah ṭul lo kap ti vek kha CNO khal soisel nawn hlah uh. Kah ṭul lo dingin, kap lo dingin um thei ko, asinain kah lo theih lo in dung ihsin cu kaitu tuahtu kha zo sawn a si ti kha, CNA sawn a si ti kha fiang sawn uhla, cumi ihsin kha ziangmi kan tuah ding, ziangmi lamzin kan feh ding, ziangmi ṭhuat paoh lamzin ah kan feh ding, kan hrangah cumi cu lamzin kha kan hmu thiam ding. Tuah zoh men sehla Falam kha cu thlanglam ah Kawl ralkap Kalaymyo khi Natchawng lam ihsin an kulh ṭheh. Cun kan dunglam ah Falampi siatsuahtu ding i Kawl ralkap hnakin Falam politics siatsuah ding i duh ṭelṭeltu CNA pawl in le kan dunglam ah nitlaklam ah an kulh ṭheh. Saklam ah khal an kulh ṭheh thotho. Cun saklam i Tedim peng sung i Pi le Zoleng unau pawl kha zaza rinsan tlak khal an si ngaingai cuang lo. Si tikah kannih kan hrang ah kha cu ziangmi si naingai ṭhuat paoh lawng a um. Cun thlanglam Chin Brotherhood i kan rualpi unau pawl khal in ra bawm uh tin vun ti sehla, Pathawi nenamik a ya in, geography, geopolitics a ya in kan hla awk tuk duh vekin naingai hi kha si hi a kha kan bawm awk thei lo. Himi kan aa nei chiat. Curuangah ziangmi kan tuah ding hi kannih hrangah, ziangmi ṭhuat paoh hi kan hrangah a ṭha bik ding timi kha cu, cumi kan ruah thei le ve teng kha tui lamzin kan fehmi hi a fuh bik ding timi kha nan hmu thiam ding. Curuangah tha pek uh si, tuitum hi himi hi, Kawl ralkap thawn kanmah na thazaang cak sawn Wa unau pawl vekin hi vek an feh thiam tla hi cu kei cun respect ka pek lawlaw. Curuangah feh vivo tha ka pek kei cu. Cun unau CNA pawl khal tuisun ni sin thawk cun, politic ah hi cu yuta zet in nan rak feh ding khal ka beisei zet timi thu kha tuini ah malte rel ka duhmi a si, ka lungawi.